Shwmai, helo. Yn gyntaf, jyst diolch yn fawr am eich amser ac eich amynedd Di Gwener. Oedd e'n pleser i fynd i ysgol Cwm Rhymni i roed bach o hyfforddiant a felly jyst mynd trwyddo cwpl o elfennau gyda chi o sut i ddefnyddio Microsoft Teams fel cerbyd ar gyfer eich gwersi hirbell rwthiol ar gyfer y cwrs cam wrth gam. So fel nes i nodi, dwi'n mynd i recordio fideo nawr, jyst mynd trwyddo cwpl o pethau nes i fynd trwyddo. Os mae da chi unrhyw cwestiynau yn dilyn y fideo yma, mae rhywbeth ddim yn gweithio, wedyn please cysylltwch â fi, e-bostiwch fi, a wedyn na i trio cefnogi chi a sicrhau popeth yn, wel, gallu gwirio beth bynnag yw'r problem mor gynt a phosib. Felly yn gyntaf, edrychwn ni ar y defnydd o hwb a Microsoft Teams trwyddo hwb. So yn gyntaf, beth mae rhaid i chi wneud wedyn yn amlwg i gael mynediad i'r tîm, y Microsoft Team, yw i fewn gyfnodi i hwb ac yna Office 365 ac yna Microsoft Teams. So ewch chi hwb.cymru, wel hwb.gov.wales, sorry, a wedyn cliciwch login, a wedyn defnyddiwch eich cyfrif hwb wedyn i fewn gyfnodi i'r safle. Yna, ar ôl i chi fewn gyfnodi i hwb, cliciwch ar Office 365 a bydd ffenest tab newydd yn agor, ac yna cliciwch y waffle a wedyn cliciwch ar Teams. Ar unrhyw pwynt, os ych chi ar goll neu ddim cweith yn siŵr lle mae Teams wedi mynd, jyst dewch nôl i'r tab Microsoft 365, cliciwch ar y waffle yna ac yna ail-glicio ar y Teams wedyn. Okay? So dwi wedi, yn syth bin nawr, dwi wedi cael mynediad i'r tîm, cam wrth gam, Cwm Rhymni a Gwynlliw, a dwi'n gallu gweld fan hyn mae Nada ddoe wedi rhoi neges mewn i'r grŵp ar gyfer y disgyblion blwyddyn 12, jyst i croesawu y disgyblion mewn i'r tîm. Nawr, yn gyntaf, os ai i'r 3 dot ar yr ochr chwith ac yna clicio Manage Team. So ar y foment, fel chi'n gweld, eich chi fel yr athrawon wedi cael ei ychwanegu, a dwi'n gallu gweld mae 4 disgybl wedi cael ei ychwanegu, sef y disgyblion o Cwm Rhymni. So mae y cam nesaf wedyn yw i ychwanegu disgyblion eraill mewn i'r tîm yma. So diolch yn fawr, Nada, am wneud hwnna. Ar unrhyw pwynt, os ych chi'n meddwl mae angen cael gwared o unrhyw disgybl, felly nag un chi'n gwneud yw clico'r X wedyn i cael gwared y disgybl. Ac yna i ychwanegu unrhyw disgybl, chi'n clico Add Member, a wedyn chi'n rhoi cyfrif hwb wedyn, manylion hwb y disgybl mewn, a wedyn chi'n clico Add wedyn. So wedyn, os a'n ôl i General wedyn, jyst i gwbl o pethau eithon ni trwyddo yn ystod yr hyfforddiant ar dydd Mercher, yw mae da chi ardal ffeiliau. So fel welon ni yn yr folder, neu yn y tîm cam wrth gam yn y gogledd a hefyd yn y gorllewin, mae'r tiwtor wedi creu ffolderi ar gyfer gwahanol unedau ac wedi uwchlwytho unrhyw dogfennau perthnasol mewn i'r ardal ffeiliau. So i greu folders newydd, chi'n clico ar y New ac yna clicio Folder, a wedyn chi'n lled er enghraifft uned 1, a wedyn clico Creu, a mae hwnna'n creu folder newydd, ac yna, os a'i mewn i'r folder, os dwi'n clico Upload, dwi wedyn yn gallu clico ar Files ac wedyn uwchlwytho ffeiliau o memory stick neu o'ch laptops chi a uwchlwytho'r ffolderi a dogfennau mewn i'r folder yma.
Gyda'r ein, sa'n ôl i general, I dyleu unrhyw folder neu unrhyw dogfen, beth ych chi'n gallu gwneud yw clicio'r 3 dot a wedyn clicio ar delete a mae hwnna'n cael gwared o'r folder. Nawr, fel chi'n gweld, mae yna folder class materials wedi cael ei greu'n automatic. So dwi jyst i agor hwn i fyny. So nes i ngofio sôn amdano hwn ar ddydd Mercher, ond os ych chi ddim eisiau disgyblion i felly dyleu neu golygu neu just potsian gyda'r unrhyw dogfennau, wedyn gallwch chi ychwanegu dogfennau mewn i'r folder yma. A fel chi'n gweld fan hyn, mae'n gweud mae'r unrhyw beth sy'n cael ei ychwanegu mewn i'r folder yma, class materials. So os I upload files a dwi'n rhoi PowerPoint, bydd y disgyblion ddim yn gallu golygu dyleu potsian gyda'r dogfen yna. Maen nhw'n gallu lawrlwytho fe ar eu laptops nhw i defnyddio, ond mae fe'n read only, a dim ond yr athrawon sy'n gallu ychwanegu dogfennau mewn i'r class materials, ardal class materials. Okay, os a'n ôl i'r general tab. So fel mae Nada wedi wneud fan hyn, I chi'n gallu defnyddio'r sianel general fel feed, fel news feed, neu stream lle I chi'n gallu cyfarthrebu a sgwrsio a rannu gwahanol pethau gyda'r disgyblion. So os na I clicio'r start post, so mae'r ffenest yma'n dod lan, a I chi'n gallu rhoi teitl, a chi'n gallu dechrau sgwennu negeseuon gwybodaeth i'r disgyblion. Okay? Os ych chi eisiau rhoi link fel Cahoot neu falle link I wefan penodol neu clip YouTube, wedyn beth mae rhaid I chi wneud yw I yn amlwg clicio, so os na I roi neges, ewch i'r wefan yma, a gaf fi jyst rhoi BBC News. So hwnna yw'r neges. So dwi eisiau nhw I clicio ar, dwi'n mynd I uwchleuo BBC News, a wedyn dwi'n mynd I clicio ar insert link, a wedyn dwi'n mynd I roed mewn insert, a wedyn fel chi'n gweld wedyn, mae'r link yn fyw wedyn, so os dwi'n clicio post nawr, bydd y disgyblion wedyn yn gweld yr neges, wedyn chi'n nhw clicio ar y link wedyn I cael mynediad i'r wefan, i'r clip YouTube, neu unrhyw dogfennau ar wefan, felly cam wrth gam chi eisiau rannu gyda disgyblion, mae mynediad â nhw i'r link yna wedyn. Y peth arall I chi'n gallu gwneud hefyd, fel nes I sôn ar ddydd Mercher, yw chi'n gallu ychwanegu polls, so polls fan hyn. Os dyw'r polls ddim yn dod lan, fel nathon ni ffindio mas, chi'n mynd I get more apps, a wedyn chi'n gallu ychwanegu polls mewn i'r rester. Ond fan hyn wedyn, chi'n gallu creu, so os chi'n mynd trwyddo rhyw fath o uned neu felly gweithgaredd penodol a chi eisiau'r disgyblion I felly I ateb felly cwestiwn gyflym I sicrhau bod nhw'n deall y cynnwys, wedyn gallwch chi roi cwestiwn mewn i'r poll, wedyn rhoi opsiynau mewn i'r options. Gallwch chi wneud multiple selection fyny chi, gallwch chi clicio record names, ond os chi'n clicio hwnna, dim ond chi fel yr athrawon sy'n gweld pwy sydd wedi sydd wedi nodi beth, a wedyn chi'n clicio preview, so dyna sut mae'n mynd I edrych fel, a dwi ddim yn mynd I gwisgo sends nawr achos sa'n moyn rannu fe, ond wedyn bydde hwnna'n cael ei postio ar yr general tab. Y peth arall nes I sôn yn Cwm Rhymni oedd reflect. Chi'n nhw checo mewn wedyn yn ystod y gwers neu falle a diwedd y gwers. So fan hyn wedyn, chi'n gallu, yn automatic mae'n gofyn am sut mae nhw wedi, os dwi'n clicio new check-in fan hyn nawr, sut mae nhw'n teimlo, ond chi yn gallu creu cwestiwn eich hunan,
a wedyn, mae fe'n rhoi fel cael y disgyblion i roi cyfle wedyn i reitio sut maen nhw'n teimlo ar gyfer y cwrs eu hunan. Eto, dyw'r disgyblion ddim yn gweld pwy sydd wedi ymateb. Maen nhw'n gweld beth yw'r scores, ond wedyn i chi fel athrawon wedyn yn gallu gweld yn fanwl wedyn beth yn union, pwy yn union sydd falle ddim yn deall y tasg. So fel nes I sôn, bydd y Microsoft Team, dyma'r cerbyd, dyma lle fyddwch chi yn cynnal eich gwersi wedyn. So, bydd y disgyblion yn cael ei ychwanegu mewn i'r tîm, mae'r athrawon wedi cael ei ychwanegu mewn i'r tîm, a wedyn beth fyddwch chi'n neud wedyn yw i dechrau y galwadau tu fewn y tîm ei hunan. So fel nes I esbonio, Microsoft Team yma yw fel yr hub, y central hub ar gyfer eich gwersi chi. A byddwch chi wedyn, naill ai, so clico'r drop down fan hyn nawr, clico ar Meet Now i dechrau galwad yn fyw, neu gallwch chi clico ar Schedule a Meeting, a mae hwnna wedyn yn rhoi cyfle I chi, so gwers di llun, rhoi y dyddiad, pryd mae'n mynd I redeg, a gorffen. Wedyn, mae'r fel nath rai chi'n nodi, chi'n galled, chi'n rhoi felly recurring, repeating meetings. So dwi'n mynd I wneud hwnna yn wythnosol. Wythnosol a dydd llun. A stym angen ychwanegu, achos mae'r disgyblion yn aelod o'r tîm yma nawr, stym angen ychwanegu y disgyblion yn uniongyrchol. Chi'n rhoi, mae gwahoddiad yn mynd allan i'r grŵp. Dwi'n mynd I clicio ar hwnna. So maen nhw yn mynd I cael, bydd y disgyblion yn cael gwahoddiad, ond dim rhaid fi ychwanegu y disgyblion yn uniongyrchol mewn i'r ardal yma. A wedyn, mae hwn wedyn yn cael ei ychwanegu mewn I calendars y disgyblion. Wedyn, os dwi'n clico send, yn amlwg bydd y gwahoddiad yn mynd allan i'r disgyblion. Y join button fel wnaethon ni weld Dy Gwener, bydd y join button fydden nhw'n clico'r join, a wedyn fydden nhw yn cael mynediad mewn i'r galwad. Neu fel wedi si, chi just clicio meet nawr. Ar ôl I chi mynd mewn i'r galwad wedyn, so dwi wedi cynnal y galwad, mae'r gwers wedi dechrau, bydd y disgyblion wedyn, wrth nhw clicio ar y bwtwn join, bydden nhw yn mynd mewn i'r lobby I ddechrau, a wedyn fyddwch chi'n mynd i'r people, lan ar y top fan hyn, a wedyn gadael y disgyblion mewn i'r galwad wedyn. So mae hwnna just un peth I gofio. Mae'r elfen chat fan hyn, so mae'r disgyblion yn gallu ychwanegu nodiadau neu felly sylwadau mewn i'r ardal chat. A beth sydd yn gwych hefyd, os na I just mynd nôl i'r tîm, cofio fan hyn nawr, fan hyn. Beth sydd yn gwych yw, pan mae'r galwad yn redeg, maen nhw yn gallu clico reply ar y galwad a wedyn ychwanegu sylwadau yn y chat trwy'r tîm ei hunan. So, sim rhaid nhw mynd mewn i'r galwad I defnyddio'r chat ei hunan. Felly nôl i'r galwad, a jyst cwbl o pethau. Nawr, os mae'r camera ddim yn gweithio, wedyn cliciwch y camera ymlaen. Os chi'n clicio ar y drop-down wedyn, falle bod yna opsiwn o pa camera chi eisiau defnyddio. So ar y foment, mae webcam dy fi ar top yr monitor, a mae hwnna yn, dwi wedi dewis hwnna I ddefnyddio, I weithio, ond mae camera ar y laptop sydd da fi fan hyn, so bydd hwnna yn defnyddio'r laptop, y webcam yna. Chi hefyd yn gallu newid y cefndir, ond ar gyfer eich gwersi chi, achos mae'r cameras yn gwynebu'r disgyblion, fyddwn ni'n clico none, ond sa'n mynd I dewis hwnna achos fyddwch chi'n gweld y mes sydd tu ôl I fi. Yr un peth gyda'r mic wedyn, os mae'r mic ddim yn gweithio, fyddwch chi'n gweld mae'r curtains yn dangos fyna.
Mae'r mic, os I clicio ar y drop down ar y mic, eto, ar y foment dwi'n defnyddio clusffonau, so headset, ond dwi yn gallu newid I speakers y laptop a'r microphone sydd ar y webcam. So newch yn siŵr bod chi'n just, os mae'r sain yn dod allan yn rhywbeth wahanol, wedyn just cliciwch ar drop down wrth ymyl y mic wedyn, so chi'n gallu gweld ble mae'r sain yn dod o. A wedyn, dwi wedi dewis noise suppression fan hyn, ond ar gyfer chi, pan ych chi'n dysgu mewn gwers, newch yn siŵr bod hwnna'n off. Okay? Noise suppression yn meddwl yw, achos dwi'n yn bennaf yn gweithio o adre, mae hwnna'n sicrhau bod unrhyw sain yn y cefndir ddim yn cael ei pigo lan. Ond ar gyfer chi yn eich gwersi chi, mae'n bwysig bod hwnna wedi cael ei troi mlaen. Troi off. OK, so pan mae fe'n dod I rannu sgrin chi wedyn, yn ystod eich gwers pan mae chi'n rannu eich cyflwyniad, yn gyntaf, mae fe'n bwysig bod chi yn gwysgu y botwm Windows a P I sicrhau bod y split screen da chi, a mae'r fideo canlynol yn dangos I sut I wneud hynny. Mae fe'n bwysig I wneud hwnna achos mae rhaid I chi cael y cyflwyniad ar y sgrin yn y dosbarth, so mae'r disgyblion yn y dosbarth chi'n gweld yr cyflwyniad a hefyd y disgyblion allanol, ond wedyn ar y laptop wedyn I chi'n gallu gweld y disgyblion. Ond I rannu wedyn eich cyflwyniad, beth mae rhaid I chi wneud yw chi'n clicio y share button, chi'n clicio share, a wedyn mae rhaid I chi dewis pa sgrin I chi eisiau rannu. Nawr, dwi'n gweithio ar 2 sgrin, a wedyn bydd yn un peth gyda chi pan chi'n gwysgu Windows P a defnyddio extend, fydd 2 sgrin da chi I ddewis. So newch yn siŵr bod chi'n clicio ar y sgrin I chi eisiau rannu, ble mae'r cyflwyniad, sef y sgrin fawr yn eich achos chi. Hefyd, beth sydd yn bwysig, fel nath chi sôn, weithiau dyw sain o clip YouTube neu fideo ddim yn cael ei glywed gan y disgyblion allanol, newch yn siŵr bod chi'n clicio include computer sound. A dwi nawr yn rannu y sgrin dwi eisiau disgyblion I weld. Yna beth fydda I yn wneud wedyn yw agor PowerPoint, so dwi'n mynd agor PowerPoint, a wedyn, achos dwi wedi rannu sgrin yma, bydd y disgyblion yn y dosbarth yn gallu gweld yr cyflwyniad, neu unrhyw dogfen I chi'n rannu, a hefyd bydd y disgyblion allanol hefyd yn gallu gweld hwnna, a wedyn ar y sgrin wrth ymyl chi wedyn, ar y laptop wedyn, byddwch chi'n gweld y disgyblion ar y tîm wedyn, ar y sgrin neu ar y laptop sydd wrth ymyl chi. So fel chi'n gweld ar y sgrin nawr, os dwi'n gwysgu ar y keyboard y botwm Windows a P gyda'n gilydd, mae'r opsiynau yma yn dod lan. So yn automatic byddai'n duplicato, so sydd yn meddwl beth sydd ar y laptop, byddai'n arddangos yn gywir un peth ar yr bwrdd gwyn neu'r sgrin fawr yn yr ystafell. Felly newidwch I extend, sydd yn meddwl wedyn, fel nes I esbonio, bydd un sgrin fawr yn y dosbarth lle fyddwch chi'n rannu eich cyflwyniad, eich PowerPoints, a wedyn bydd galwad Teams ar y laptop lle gallwch chi gweld y disgyblion. OK, felly dyna jyst cwpl o bethau dwi wedi crynhoi beth athyn ni trwyddo nôl, wel, a ddydd Mercher. Na I pecynnu yr fideo yma at ei gilydd, a wedyn na I creu fideo ychwanegol wedyn ar gyfer yr assignment, so sut I greu aseiniad tu fewn y Microsoft Team ar gyfer y disgyblion. Gwych, diolch yn fawr.